Televidente, un felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe manera hopi biaha nos tin ku bisa bon nochi, so nos ta yegando se kabó anochi, pero nos ta grabando den lus di dia. Aki un tiki promé ku Sambil habri su portanan pa risibí públiko i nos ta huntu ku Luis Moreno, gerente general di Sambil. Bosnan ta kòrda un programa ku nos a realisá algun tempu pasá. I for dje dia ei nos a bisa ku tur siman nos ta bai dediká un espasio na e tópiko di salú den nos sekshon Ban Papia di Salú i ku Sambil tambe kier a join e parti aki ku nos a hasiele, nos a hasiele ku Lab de Med, nos a hasiele ku diferente dòkter, nos a hasiele ku ku masha hopi konosedó di e materia di salú. Den e kaso aki nos a tin un kombersashon resientemente ku Luis Moreno ku a pone nos pensa un tiki riba e manera kon nos ta kon nos ta kome. Nos ta papia di alimentashon, nos ta papia di kanamentu, nos ta papia di dieta, nos ta papia di keto, nos ta papia di ki yama desayuno intermitente, mil i un kos ku awendia ta na moda. Pero en bèrdat Hopi di e malesanan ku nos sosiedat aktual ta sufri tin di haber ku su estilo di bida i muy espesialmente ku estilo di kome. I ta p'esei kombersando ku Luis den su eksperiensia partikular i di tur e coaching ku el a haña, nos a haña na su lugá pa e parti aki di salú di Sambil dediká esei awe na komementu. I ken mas ku Luis ku a pasa den e den e trayekto ei i awendia ya ku algun kilo ménos i sintiendo su mes masha bon, great, sin niun dolor di kabes. Don Luis, felis anochi i danki pa ta ei huntu ku nos ku e e mensahe aki ku e boluntat pa komuniká bo eksperiencia personal. Danki Herman, bon nochi pa tur bosonan. Sí, bueno, awe ami lo, manera bo ta bisa, mi lo bai papia for mi experiencia, no? Hopi hende ku ta konosemi aki na Kòrsou, na momento ku mi a yega aki nan, mi a haña un tiki mas di kilo te aña beinti beintidos, kominsamentu aña beinti beintidos, mi a yega kasi shen kilo. Pero dikon Luis? E tabata algu Kisas stress di trabou, hecho ku bo no ta tin e espasio pa sinta kome trankil òf bo a haña gana di saboreá loke Kòrsou tabata ofresé. Kiko te kiko a motivá bo? Pasobra esei ta un dje kosnan ku ta bon pa nos kuminsá for di kuminsamentu. Dikon hende tin ku kome hanshá di mas òf tal estilo di kuminda? Pasobra esei ta un problema rònt di mundu, Herman. E e tempu ku nos tin pa kome, e bida ta kana lié, hopi kos pa hasi, etcetera. Pero si abo abo mes mester ta para responsabel pa bo mes i bo bisa stòp. Ok, pasobra si nos a kompará ku nos mayornan, ok, nos no por kompará e estilo de bida ku nan tabata tin ku e estilo de bida ku nos tin. Awor aki si nos ta e telefòn, kos kiko, tur kos ta pasa rònt di nos, pero a lo ménos si nos a kuida, obviamente nos a paga tino pa kuida nos trabou, pa kuida diferente kosnan di nos bida, pero nos a deskuidá e kos mas importante ku ta e parti di alimentashon. Nos komo hende hòmber nos no por papia di un dieta pasobra esei lo ta generá mesora un blokeo den den nos forma di pensa pasobra si bo ta yega na final di dia bo ta bisa bo sa bo mester kome kos berde einan e bo no ta haña algo agradabel. Pone anchi mitá. Esei ta e promé reakshon. Exactamente anto bo ta si bo tin un dia di trabou pisá etcetera tur kos manera nos tur tin bo sa bo mester algo pa alegra bo bida. Pero bo, ami a encontra forma di come den un bon manera cu ta duna alegria mi bida, pero e cos mas importante ta cu ta primiti mi sana of no ta sana, ta modula pasobra e palabra corecta cu mi ta haña di e hende conocedornan pasobra Ami no ta experto den materia, ami no ta doctor, ami no ta, no, ami ta papiando fu e cos cu ta sirbi ami, cu ami consulta cu e doctornan amigonan cu mi tin, doctor, bro, esaki ta bon? Si, esaki ta bon? Si, esaki ta bon? Si. Ke ben a base di consulta ba yega na delinea bo estilo di alimentacion. Si. Ke men no ta un cos cu el a inventa pa loco, di, pasobra mi conoce casonan di hende ku a purba di baha peso den tempu kortiku i i a kuminsá riba su mes hasi un dieta òf kome di tal kos i nan a pèrdè e kompensashon i te asta nan a bira malu bai resultá den hospital. Exactamente, exactamente. Extremo ta malo. Korekto. Extremo pa bon. Extremo pa malu, letterlijk ta malo. Bo mester. Extremo pa bon ta bira malu, ta bira malu. I extremo ta pa malu ta bira malu. Pa malu ainda. Pa malu ainda. Exactamente. Bo tin un hanchu grandi den kos bon, den kos malu, unda bo por kana den bo trankilidat. Esei ta e motibu ku abo no mester sigui un linia straight fini fini fini, no bo mester ta den un hanchi unda bo por kana, esei ta nifiká un lifestyle. E momento ku bo ta haña un lifestyle manera e hende awor aki tin e lifestyle di bai huega padel, si? Òf di running o bike o whatever, si? E parti di kuminda ta e kos mas promé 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 ku tur kos e ta e kos mas importante, haña un lifestyle di bida saludable. Kon nos por hasi esei? E situashon no ta difísil. Nos mester mira bèk kon e hende bieu den pasado, pero no den pasado kortiku, den pasado pasado nan ta kome. Kon nan ta kome, kiko tabata su bida, su alimentashon normal i nan tabata tin un bida hopi largu. Sí, nan no tabata tin malesa. I resulta ke e malesa ku ta matando e mundu ta kompletamente identifiká ku ta malesa moderna. Ku ta malesa ku ta bin fo'i resultado di nos estilo di bida ku nos a kambia pasobra nos a sali di un estilo di bida medianamente saludabel pa bin pa drenta di un estilo di bida unda nos a kome hopi kos ultraprosesá, nos a kome hopi suku, anto nos ta pone den nos kurpa kos ku no ta saludabel, anto bo kurpa lo bai generá un reakshon. Nos kurpa ta un mákina perfekto. Nos a nase, e kurpa ta programá pa Dios, e siensia, tur kos pa kana. Wak, si bo tin un bon salud, bo sa, e salud mes ta yuda bo pa pasa un malesa, un fiebre, un kos, nos tin antikuerpo, nos tin tur kos ku ta aktua pa defendé nos. Na momento ke algo ta drenta den nos piel algo inmediatamente bo sa nos ta e kos ta hincha etcetera pasobra esei ta un reaccion de de kurpa pasobra algo extraño ta drenta den nos e mesun kos ta pasa ku alimentashon nos higra ta kambia nos nos tripa ta kambia nos stoma ta kambia nos kual ta e motibo na final tur e kos ei ta lo bai hiba ku nos a Kana slow, nos a tin pesades den dia a dia, nos no ta pensa clear, nos tin dolor di cabes, nos tin diferente cosnan cu ta cuminsa afecta nos bida personal, nos trabao y nos conexion cu comunidad. Correcto. Mi ke mi ke haci un parentesis pa mi bay bek riba algo cu Luis a caba di menciona. Hopi biaha hende ta bisa, no, mi tin cu cuminsa bebe vitamina. Ya, e ta e ta algo ku no ta malu, segun loke dòkternan ta bisa, pero si bo ta dia ku hòmber a bini na mundu, dependé kada ken di bosnan kua e teoria ku bosnan tin di kon nos a bin resultá riba e mundu aki, si ta Papa Dios a krea nos, si ta sigueña ke yama e para sigueña a trese nos òf òf ta di di makaku nos a bini, kua ku ta, nos a bini ku un format, si nos tin pia ta pa nos kana. Aw ku paso di tempu nos a bin inventá baiskel, motosaikel, outo, avion, trùk. Obviamente nos no por yega landa for di Hulanda te Kòrsou òf viseversa. Pero echo ta si ku nos a nase ku e posibilidat di kana. Anto ora ku nos ta mengua e kanamentu ya nos a nos a kuminsá malu kaba pasobra nos mester kana. Awor, den e mesun rosea tin diferente kos ku nos no ta hasi. Den e alimentashon, segun loke Luis a kaba di menshoná, e ta bon. Dòkter, mi no ta kontradesí loke dòkternan ta bisa ku nos mester bebe vitamina, etsetera, etsetera. Pero Luis, si nos ta kome di un manera balansá, e vitamina ekstra ta nesesario? E spesialistanan, e dokternan ta bisa ku no. E problema ta ku nos alimentashon no tin inkluí e vitamina ku nos mester. Anto si nos no ta kome ta kome de manera balansá, por ehèmpel, nos a lanta trempran, nos a bin kome pan òf nos a kome arepa òf nos a kome batata òf nos a kome papa, e no ta bon. Despues bo ta yega merdia, bo ta pone un proteina serka, pero anto bo ta kome aros atrobe, pero bo ta kome tres bia aros mas ku proteina, pero banda di aros bo ta pone papa batata machiká. Òf bo ta pone french fries, òf bo ta pone yuka, òf bo ta pone kualkier kos. Bo sa, pero e proporshon ei ta kuatro bia mas den komparashon di proteina. Despues anochi bo ta kome atrobe pan. Den merdí, den mitar di dia kualkier kos bo ta kome kafe ku suku, òf bo ta buska un dessert, òf bo ta hasi kos. Bo ta pone den bo kurpa, bo abo no ta poniendo den bo kurpa e kantidat di vitamina ku bo mester. Pasobra bo kurpa, si e kurpa ta trahando bon, bo kurpa ta produsí pa su mes e bitamina ku bo mester. Anto ainanan ta e lifestyle. Kiko ami mester kome pa mi por haña e proteina, e kantidat di bitamina korekta ku mi kurpa no mester? M'a papia ku mi dòkter di kas, anto ami a puntra, Dòkter, bo sa manera mi ta bira un tiki bieu? Bueno, mayor. Con ta bisa mehorando lo presente. Exactamente. Anto m'a puntra mi doctor den cas, Doctor, mi por cumpra un compleho multivitaminico? A puntra mi, Abo mester? Anto a doctor a bisa, Kico con mi con mi sa? Entonces a doctor ta bisa, Bueno, bo ta sinti esaki, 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 esaki. Si no, anto bo no mester. Adicional di, claro, obviamente, si a mester haci un bloed test pa wak esey. Pero tur, tur, tur e cos di nos mes nos por mehora. I esei ta un testimonio ku ami mes por bisa bo ku alimentashon. Anto si bo tin un bon alimentashon, ok, bo no no mester ta posibel ku bo mester pone potasio, magnesio, bo sa sierto grupo de mineralnan ku lo bai yuda bo, ok, den bo proseso kímiko, pasobra nos kurpa ta un mákina kímika. Gewoon bo lo bai mester algo, seguramente. Awor aki bo tin un patologia, por ehempel, bo tin un problema ku E wesunan ke tin problema di kartílago, anto bo mester kome glukosamina kon kondroitina. Sí, ta un ehempel ku ta un medikamento estándar. Pero si bo ta yuda bo kurpa pa produsí e kondroitina i glukosamina, ok, bo kurpa lo bai produsí. Esei ta e kos. Anto esei ta un kiko ta promé, e webu òf galiña? Ok, mi por bisa bo ku. Ah no, kiko mi mester hasi promé? Bai kana duru, bai kòrre òf kuminsá ku alimentashon? E kos. Mi ta misa mira hende ku nan ta fura den plastic te aki ku nan ta bisti un saku shushi òf nan ta lora den den e koi plastic ei bai kana. Esei ta saludabel? E kos ta ku manera bo ta papia na komensamentu, esei ta un expressway pa nos ke bira fit mesora. Pero si bo ke bira fit mesora pero di un forma sustainable pasobra e e situacion ta cu bo ke baha pasobra bo tin un fiesta den tres siman. Oye mi paña bo ke mi paña ta ke dushi bo sa mi mester baha cuatro kilo mi ta baha cuatro kilo lie pero e dia despues di e fiesta mi a subi ocho anto no e cos no a bai anto bo mester cuminsa a perde peso manera sustainable y e forma pa haci e cos ey ta cu alimentacion bon bo por cumpaña Ku kanamentu, ku esei ta otro kos ku e hende no ta sa kiko ta e mihó forma pa delgasá. E mihó forma pa delgasá ta komprobá pa un hende ku ta kuminsá kana lié. No ta kore, kana lié. Normalmente hopi di nos tin un relò ku ta bisa bo heart rate, ok? I e idea ta ku bo heart rate no ta pasa, no ta surpasa 120, 130 pulsacion. 120 Ta ainana pasobra esei ta e e e e margen, e banda unda bo kurpa ta kema e mayor kantidat di kaloria. Bo no mester kana, porque kore duru pasobra si bo ta kore, bo ta kore mas di e frekuensha ei, dia siguiente bo tin hopi dolor di kurpa, etcetera, anto bo no por kana o ta difisil, anto bo ta perde bo motivashon. Pasobra Kiko ta un tema di disiplina o motivashon? Bueno, ta e kombinashon di tur dos. Anto si ami ta kana lié, ma wak ke mi heart rate ta den den rango ei, no mas ariba di ainana, bo sa, trankil, ròsti pero un tiki lié, mi ta kuminsá soda i esei ta efektivo. Pero adishonal e recovery lo bai ta bon. Esei ta nifiká ku otro mañan bo por kana atrobe, bo por bai. Otro mañan bo por bai, otro mañan bo por bai. Bo no mester kore, bo mester kana i kana un tiki lié, manera ku bo Bo heart rate ta den rango ei. Esei plus e parti di alimentacion lo bay haci cu bo ta delgasa mesora, anto bo ta sinti energico, bo ta sinti bon y bo bo lo bay cuminsa wak tur cos cu claridad. Pasobra na momento cu e paña ta keda apreta, mi ta sinti pita, mi ta bin come, etcetera, despues mi tin soño despues cu ta come, etcetera. Bo sa esei ta. Ta brua tur kos, pasobra ta brua bo trabao, bo trabou, bo familia, bo sa ma kome, awor mi tin ku mi yu, kiko mi mester hasi ku mi yu, unda mi bai ku mi yu. Anto tur e kos ei lo bai kuminsá tiki tiki a duna bo un mihó kalidat di bida, ku na final di kaminda ta e kos ku nos mester. Nos mester un mihó kalidat di bida pa nos por yega leu. Pasobra te awor aki hopi hende rond di nos den 45, 50 aña ta muri. Kurason, kos, kiko ta esei no tabata pasando den bo generashon, de promé ku bo generashon. Inklusiv den bo generashon no ta pasa, si òf no? Pero den mi generashon esei ta pasando i ta e konsekuensia di un mal estilo de bida i basá prinsipalmente ku alimentashon. E ta algu importante, shona mi ke probechá di di atrobe hasi un paréntesis. Luis ta konta nos historia a base di su eksperiencia personal. Nos ta rekomendá ku sigui ku atenshon tur e konsehonan ku Luis ta duna, paso el a pasa den i tur su eksperiencia ta basá riba e rekomendashon di espesialistanan. Pero no lubidá ku promé ku tuma kualke desishon, konsultá bo dòkter di kas. Simplemente tuma na konsiderashon e konseho di Luis. Pero, promé ku tuma kualke desishon, hasi kualke kambio, konsultá ku bo dòkter di kas, paso ta importante pa bo dòkter di kas inkluso no solamente ora di tuma e desishon, pero monitòr serka bo dòkter di kas kon e kosnan ta bayendo. Pero, no neglishá loke Luis ta bisa, pasobra ta kosnan ku sigur ta bai aportá grandemente den nos estado di salú. Tur ta kosan benefisioso, tur ta kosan positivo. Luis, nos bai pasa un ratu pa un reportahe ku nos tin den Archivo Nacional. Ta bai tin un konferensia sumamente importante, kuminsando djarason awor, kaminda mas ku shen persona, historiadónan di Iberoamérika, ta bini Kòrsou pa asina interkambiá, deliberá i kombersá riba aspektonan ku tin di haber ku nos historia. Den e kaso aki nos a enfatisá aki na Kòrsou un charla prinsipal, e keynote speaker ta señora Martha Dijk, Dòkter Martha Dijkhoff i e ta bai papia sobre nos riba nos idioma papiamentu. Kos ku ta mas importante, papiamentu lo bai ta un tema sentral den e konferensia aki, pero lo bai tin, imaginá bo, si tin shen konferensista, imaginá bo kuantu konferensia lo bai tin. Pero nos a kombersá ku señor Max Skriwonek, kende ta direktor di nos Archivo Nashonal, tokante di e konferensia interesante ku ta bai tuma lugá entrante djarason awor. Nos tin un konferensia di historiador, e ta un konferensia di e organisashon ta yama ATHILAC, si ta Asosiashon di Historiadores di Latinoamerika i Karibe. Nan ta nan ta selebrá nan nan sinkuenta aña di hubileo e aña aki. Anto nan a skohe dos aña pasá na nan General Assembly nan a skohe Kòrsou pa nan konferensia di hubileo. Ke men e ta un honor pa nos ta gastheer pa por duna e oportunidat pa nan skohe, pa nan organis'é aki na Kòrsou. Ku paso di tempu, historia ta relatá i ta keda skirbí Susesonan importante ku ta touch, ku ta toka e aspekto sosiopolitiko di diferente pais. Loke ta hasiele un tema un tiki delikado i tin inkluso paisnan kaminda ta difisil pa kombersá di un forma ophetivo i kritiko riba temanan di historia, loke ta hasi Kòrsou komo un pais ku por broma di su estado sosiopolitiko liber i demokratiko. Tin un par di hende ta Atila ku ta gusta Kòrsou, nan a bin aki un òf dos bia promé. Anto Kòrsou ta pa nan, si bo ta mira e historia di Atilak, e ta e tabata e tabata difísil pa hopi di e e gerente di Atilak den e e paisnan di Latinoamérika. Pasobra nan a eksperensiá juntas, un par di nan a sinta den prison pasobra nan a ekspresá e historia di nan pais riba un manera krítiko. Anto dus pa nan Kòrsou ta un, ya, un platform liber. Kuma enta esei taba histórikamente esei ta e kaso. Dus pa pa hopi di e paisnan rondo di Kòrsou den e siglo 19, 20, Kòrsou tabata un vrijhaven, un un ya tambe libertat di ekspreshon. Anto nos ta duna nan un platform. Kisas esei tin un tin djaber ku nan a skohe Kòrsou. Wèl, un tema realmente apasionante, importante, lokual ta kombertí Kòrsou n'e momentonan aki den un plataforma ku interes mundial pa loke ta trata mundo di historia ta butá riba Kòrsou. Señor Skrivanek tambe a papia di e kantidat di hende ku lo bishitá Kòrsou pa partisipá den e konferensia aki, aunke e registrashon ta toma ta tuma lugá via di e Asosiashon Internashonal di Historiadónan Latinoamerikano, e no tin un sifra esakto te na e momentonan aki di personanan ku a registrá, pero si e ta papia di e magnitut di e evento aki. Pa nos e ta importante tambe pa Archivo Nacional pasobra nos ta existi 55 aña aña aki. Dus pa nos tambe ta un hubileo, pa nos ta un honor pa nos por yuda nan organiseer e conferencia aki. E ta un conferencia grandi, e ta un conferencia di 96 presentador. Ke men kasi 100, nos tin ocho keynote speakers. Wel, e invitadonan, aparte di kombersá i diskutí riba temanan relashoná ku historia, obviamente ta bai disfrutá di e enkantonan di Kòrsou, loke ta kombertí e konferensia tambe komo un aporte pa nos produkto turístiko i su promoshon. Nan ta bai realisá paseonan, nan ta bai partisipá den diferente aktividat sosiokultural i e sede di e kongreso, di e konferensia aki ta Kura Hulanda. E programa ta hopi interesante, e ta ya nos star guest ta David Eltis, esun ku a traha e debase di Transatlantic Slave Trade. E ta un persona riba edat awor aki, e ta den su ochenta, dus pero dus nos ta konsiderá komo nos star guest. Pero nos tin hopi, hopi historiador for Latinoamerica, for e Caribe, for Kòrsou mes. E apertura ta dia sinku, nos tin nos keynote, openings keynote speech ta Martha Dijkhoff over di nos lenga Papiamentu. Nos tin Rosemary Allen, nos tin Charles do Rego, Anto fo'i Aruba nos tin Luc Alofs, dus nos nos tin nos mes hendenan tambe ta presenta. Nos tin e programaboek, dus e programa ta kuminsá dia sinku ku un apertura di dus e gobernador suplente, señora Michelle Reuss Capriles i nos ministro Ornelio Kit Martina. Anto e keynote speech di Martha Dijkhoff. Dus esei ta tuma lugá anochi di dia sinku. Anto fo'i mainta dia seis te ku dia ocho tin full program di e konferensia. Anto dus ocho keynote speeches ku ta plenario, pero tur e otro programas ta den panels ku ta simultaneously kemen nos tin tres sala ku ta okupá pa duna presentashon. Dus komo partisipante bo tin ku skohe kua sala mi tin ku bai. Nos tin esei tur kos den e programaboek, tambe e tours, dus nos tin walking tours na Otrobanda ku ta Kurt Schoop ta duna e tours. Anto e dia nuebe, djadomingo, nos tin un bus tour na na Bandabou, na anto na Museo Tula. Dus e tema di e konferensia ta bon pa splika esei, dus e tema na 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 ingles e ta 500 years of indigenous and Afro-American resilience in Latin America and the Caribbean. E lenga di idioma di e konferensia ta sea ingles pero pero tambe spañó, mayoria ta spañó. Wèl, ta un evento sumamente importante ku aparte di loke ta bai keda riba mesa i den kada konferensia tokante historia, sigur. Ta un aspecto hopi importante pa nos. Pero tambe pa promocion di nos producto turistico. Mas cu 100 persona cu lo bini Corsou pa asina comparti di e conferencianan interesante, pero tambe di e beyesanan di Corsou, su naturalesa y su puntonan di atraccion turistico. Loke ta haci esaki, ademas di un promocion masha masha grandi pa Corsou su turismo, obviamente Corsou lo keda registra como un luga úniko den nos region di Karibe pa hasi uso di su posibilidatnan di informashon i rekaudashon di datonan históriko. P'esei mi ta bisa ta un honor ku Kòrsou por organisá esei komo platform di ekspreshon libremente ku nos tin histórikamente. Pero si 96 hende sientífiko dje afó ta bin na Kòrsou, e tin su balor, pasobra bo tin bo net, bo tin bo por netwerk, bo por hasi friendships, bo por hasi kambio di idea, no solamente den presentashon ofisial, pero tambe dus den wandelgangen, etcétera, etcétera. Esei ta importante. Papiando di esei, ta importante pa nos hasi uso di oportunidat ku nos tin e konferensia aki pa nos duna e balor nesesario na e aspekto históriko ku, aunke semper mi ta bisa i mi ta kòrda riba palabranan di nos amigo Boy Marchena, ku un pueblo ku no konosé su historia ta un pueblo ku ta biba den oskuridat. Awor aki mi ta sinti ku nos tin masha hopi motivashonnan pa realisá eventonan ku tin di haber ku nos historia, i esei sigur ta sirbi di un insentivo pa hasi kada bia mas tantu eventonan di esaki. Sigur nos Archivo Nashonal tambe ta bai keda rekonosé a base di e partisipashon di tur esnan ku ta bin pa e konferensia komo un instituto di un kredibilidat masha masha grandi, i ademas di esei e kontenido históriko ku nos archivo tin den su interior ta algo realmente importantísimo pa konsultanan históriko. Pa nos, pa Archivo Nashonal tambe ta importante pasobra nos tin e último añanan nos a atkirí hopi archivo, hopi fuentenan di un periodo mas resien. Anto pa nos esei ta a tuma hopi aña. Dus nos a konstruí un depósito nobo, nos a sòru pa tin un lei nobo. Anto e último añanan nos a sòru ku e depósito ta yená ku fuentenan balioso pa investigá. Anto awor ku nos tin e platform ku asina tantu historiador, nos ta promové tambe nos mes e usamentu di e fuentenan. Esei tambe ta un punto. Anto ya, pa Kòrsou ya ta importante, nos ta guest, nos tin tantu hende i importansia for djafó bin aki, ta tambe ta importante pa Kòrsou komo un lugá pa konferensia, pa turista, etcétera, etcétera. E ta un Kòrsou promotion tambe. E ta un konferensia di tan importansia pa ATILAC, pa Latinoamérika. E ta bin un conference book tambe, dus di tur e abstracts di tur e presentashon, ke men e tin su impact. Komo direktor di Archivo Nashonal, dus e balor pa usa fuentenan outéntiko pa historisch narratief, ja, mi no por, esei ta na, ja, esei ta klaro, esei ta hopi importante, anto tambe gewoon pa decision making, pa governance ta importante, tambe pa verantwoording, dus bo por responsabilisá bo gobernashon for di fuente, for bo archivo. Esei sowieso ta importante. Dus no solamente pa historia, pero tambe pa gobernashon aktual ta importante pa usa archivo. Dus sowieso mi por para tras di dje, esei ta keda importante, sí. Anto, e siman aki ta International Archives Week, dus tambe esei ta un bon kausalidat. Well, manera tur evento, e hecho ku nos Archivo Nacional mester a organisá henter e evento aki a rekerí di partisipashon di algun instansia ku a koperá pa por a hasi e evento aki posibel i duna e partisipantenan e trato ku nan meresé i garantisá e éksito di kada konferensia. Mayoria di nos di e gastu, dus tin e gastunan di un konferensia nos a haña permit di nos mes ministerie. Dus mayoria di e gastunan a kobri via nos begroting, pero e local organizing committee a buska un par di sponsors, enton nos ta hopi gradisido pa e sponsorsnan tambe. Esei ta MCB Bank, Fundashon Bon Intencion, Vertegenwoordiging van Nederland te Willemstad a sponsor e buki. Anto University of Graz Ancestry.com tambe a sponsor algo. Nos ta pone nan ariba un lista den e programboek. Esei tambe ta importante pasobra tin e komunidat ta yuda. Anto e komunidat tambe a duna ya nan apresio ku e evenemento ta bin aki na Kòrsou. Dus esei tambe, anto tambe pa Kòrsou ta promote su mes komo un conference venue. Ku men nan a mira e importansia tambe, dus esei tambe ta importante pa menshoná. Well, señor, que esaki nos a yega na un bon momento pa nos pasa pa un anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta bek cu mas di nos programa conversando cu nos invitado djawe, Luis Moreno. At'é, awor bo ta sintié. B'a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. B'a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. B'a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Shana no lubida ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Awe papiando di salú ta masha importante pa nos rekonosé e aporte konstante di Lab de Med den kada un di su operashonnan pa asina duna un aporte na siensia, na investigashon i tambe na e servisio pa nos komunidat riba tereno di laboratorio. Nos a hasi un esfuerso pa no solamente traha ku standardnan internashonal di alto nivel, pero tambe ku personal kapasitá i ekiponan di último teknologia pa garantisá loke semper nos ta bisa, un servisio konfiabel. Labdemed ademas ta traha kada dia den e fleksibilisashon di su servisio pa asina duna bo un servisio te na bo porta di kas. Paso si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e luga ideal pa bo hasi kompras den e miho ambiente, un ambiente dushi, un ambiente di kas, un ambiente kaminda bo ta hasi kompras ku alegria, ku optimismo i ku satisfakshon di haña kada produkto manera bo ta deseá. Nos departamento di fruta i berdura fresku fresku i renobá kada rato paso e ta bai manera pan kayente i papiando di pan kayente nos tin nos panaderia grandi den kalidat i servisio na bo disposishon pasobra Bon binita bo kas. Na nomber di Sambil, Sambil manera semper nos ta bisa Awendia dunando un muestra mas di su compromiso social cu nos comunidad, trahando riba e motivacion pa salud di nos pueblo. Nos ta realisa constantemente eventonan cu ta motiva e participacion general pa controla estadonan di salud como manera colesterol, dientenan, presion y tur loke tin di haber cu e control regular di nos salud haciendo uso di specialistanan cu cada biaha Ta reuní aki na Sambil pa asina duna nos komunidat un posibilidat mas di tin un bon kontrol di salú. Sambil, paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. I na nòmber tambe di Curinde. Curinde organisando un konferensia pa luna di novèmber ku ta bai trese Kòrsou tur e outoridatnan, mandatarionan, personanan interesá den e mundu komersial di Free Zone pa asina deliberá riba aspektonan komun. No solamente den nos region pero henter Iberoamerica cu ta bay duna cita aki na Corsou pa asina intercambia opinion y sera conoci cu tur e facilidadnan cu nos tin den nos zona franca no solamente como alocacion como su ubicacion geografico pero tambe tur e reconocimentonan y tur e certificacionnan di siguridad y di tur indole cu e ta rekeri. Un zona franca. Ta p'esei nos ta recomenda bo pa check e email adres di e conferencia pa bo ta bon informa di loke ta bai tuma lugar na Corsou na luna di november paso Curinde di un manera dinamico ta duna un aporte fundamental na nos economia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada, laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Bueno, nos a sigui cu mas conversando cu nos invitado Luis Moreno. Luis, nos a nos a conversa den e parti inicial riba e e motivacion di con nos por kisa evita un un malesa. Me cu ora bo ta core auto, si bo ta core adecuadamente na un bon speed, cu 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 bo tairnan den condicion, cu bo auto den condicion y abo den condicion, bo ta mira un obstaculo y bo por libra esta, bo bo bula pipa, bo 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 kita fo'i dje. Pero si bo no ta den condicion, bo refleho no ta den condicion, probablemente lo bay dal den e obstaculo. Anto loke nos ta purba cu e programa aki ta di hala bo atencion cu tin mecanismonan pa bo no yega na un edad adulto mayor y bo ta un persona cu bo no por cana, bo ta un persona cu tin yen di cos coloca den bo curpa, cu bo ta, lamentablemente tin hende cu no a tene cuenta cu esey y sobrepeso, sedentarismo y un alimentacion no balansa a trece problemanan caba. Pero Luis a bisa un cos importante un rato pasa, hende hoben, e edad di hende cu diferente malesa, no solamente na Corsou pero rond mundo, pero laga nos enfoca Corsou, e edad di hende cu malesanan ta bahando, Alzheimer, presion halto, mil y un cos. Anto ta p'esey e motivacion inicial tabata hustamente di tur loke bo mester tene cuenta cune. Awor ban un tiki mas den e sistema di alimentacion, Luis. Bo bo bisa mi un rato pasa cu un hende no necesariamente mester kita. di e kosnan ku e gusta kome, balansá e mester balansá nan. Pero nos mes ta faya tin biaha ku nos ke dal un bon saté ku batata, anto manera e kostumber nos mes ta kont'é i nos mes ta hari manera ta un grasia, pero esei ta un dje problemanan serio. Si tin kuater bòter di sous den e trùk di pan ku nos a bai anochi, tur kuater mester bai aden, salsa rosada, garlic sauce, pinda sauce, ketchup, ke men nos ta basha tur e bòternan ku tin, anto den un kantidat eksagerá, kontribuyendo mas tantu ainda ku e kuminda ei ta ménos saludabel, pasobra ya di mes nos tin un batata hasá den un zeta ku no ta esun ideal i ademas den un zeta ku Dios sa kuantu tempu tin ku ta nan a hus'é, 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 mañan, otro mañan, kantidat di batata eksagerá ku un karni tambe, anyhow, ku tur rèspèt pa tur nos amigunan di e sektor di di trùk di pan, pero bosan sa ku no ta tur. Pero tin hende ku kisas no ta tene kuenta ku e salú. Anto, kiko e konseho? Kiko mi por hasi pa mi kome mas saludabel? Bueno, mi mi tin un bon notisia pa bo. No no nesesariamente bo mester la deha de laga de bai pa i de pa bai de truk di pan. No, mi no ta bisa ku mester keda sin bai. No, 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 por supuesto, pero bo por sigui kome normal sin problema, pero bo mester saka sierto kos afó ku ta hasi daño. Mira Herman, e e idea ta nos mester wak kon kiko ta hasi daño pa nos, e kos ku ta sobremanehá, e kos ku ta ultra prosesá, e kos ku tin hopi intervenshon di ser humano. Ainan nos mester ripará kiko e kos mester ta. Bo ta bisa, Luis, kiko nos mester kome? Bo mester kome bo proteina, bo mester kome vegetalnan, bo mester hasi un bon kombinashon di esei. Den mi kaso, den momento aya aña marso beinti beintidos mi tabata tin, mi tabata hopi malu ku parti di higra. Esei ta un realidat. Anto m'a wak un forma, un estilo, m'a kuminsá sigui un gruponan di hende ku ta papia tokante di salud i nan ta duna guia. Ok, di kon e kos por pasa. Ok, m'a skucha un hende, m'a skucha dos hende, tres hende, kuater hende, sinku hende, seis hende. Na final den parti hanchu manera m'a bisa, tur kos ta koinsidí pa laga un banda tur e partenan di ultraprosesado i suko. Pasobra ami tabata sinti malu, ami tabata malu. Mi mester toma pa dia normalmente metformina manera henter hopi hende rond di mundu i rond i akinan na Kòrsou toma metformina sinku shen miligram, mil miligram, mil sinku shen miligram, dos mil miligram pa dia. Esei ta pa kiko? Pa e suko. Ok, esei ta algu ku e dòkter normalmente nan ta manda kuando bo tin problema ku suko. Pero e tema di higra, higra ku fèt, esei ta algu ku Hopi hende rond di mundu ta sufri, pero nos no ta paga tino di esei i tampoco ta genera un warning manera wow! Pero e realidad ta cu e higra ta un organo hopi nobel cu e ta di un forma u otro si su funcionamento ta bon, expertonan ta bisa cu sobre sesenta, setenta por ciento di enfermedades metabolicas abo no bay hañ'e. E problema ta cu na momento cu e higra ta mal funciona, ok, abo lo bay tin problema cu problema metabolis como tiroides, suco y para di contar problemanan. Anto, con mi por traha esey? E unica forma pa mi por para e problema di higra den momento ay dunda e hancho di hende ta coincidi tabata laga un banda cien por cien e e carbohidrato ultra procesa plus e suco. Ocho luna, seis luna ta depende di e malesa, ok, cu bo tabata sa cu bo tin. Abo lo bai cuminsa wak pasobra e hira ta e unico organo di ser humano ke por bin bek atrobe, ok, Ta recupera. si e no ta yega den un momento dificil, ke aina ta e problema, e tin un chens pa bin bek, pero despues ke bo ta pasa un linea, bo no tin chens pa bin bek. E no ta reversibel mas. Nee, ainan ta unda nos, cada un di nos mester ta para responsabel pa nos mes di nos salud. Cual ta e motibo pa mi por yega e linea de no retorno si ainda mi no ta yega? M'a puntra pa e doctor, Doctor, cuan grave ami ta? No Luis, si bo por traha den bo mes, bo sa, bo por bin bek. Pero traha den bo mes ta pa haña mi treatment. Pero tambe bo mester traha den mi alimentacion pasobra ami no ta haci nada si mi ta toma metformina pero mi bay toma bay come ice cream, bay come coffee cu sucu etcetera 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 y tur e cosnan cu lo bay evita o absorbe e efectonan cu metformina ta haci. Un ehempel, no? Den mi caso. E remedi ta yuda, bo ta daña. Bo mande cu tur e cosnan cu bo ta come. Exacto, alimentacion diariamente. Enton, den den temporada aya en marzo 2022, m'a tuma conciencia di esey, m'a laga di un banda 100%, ocho luna, 100% e tema de tur cos ultraprocesa y suco. Y German, increiblemente, m'a haña un respuesta positivo de mi, de mi organismo. Y, y esey taba, tabata coincidi cu e par, tur e parte de e, e, e hancho de doctornan, inspectornan, cu ta bisa que si bo ta sigui esaki, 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 abo lo bi, bira bek cu bo higra. Luis, ki, kiko nos por yama pa nos comprende un tiki mas miho ultraprocesa, alimentonan ultraprocesa? Harinas, pastas. E arroz no ta considera gewoon un ultraprocesa, pero ta Igualmente manipulá, pero e arroz tin un índice glicémico hopi alto, ok, harina de trigo, harinas normales, wak awor aki nos a wak cuminda cu ta frozen pa bo bin me pone den microwave y come. Bo mester wak kico ta esey pasobra no solamente ta e ultraprocesá, ta e cantidad de quimiconan cu tin y obviamente e suco, pasobra e suco si bo ta come suco constantemente Tur e ultraprocesá como e de harinas etcetera e ta convertí den suco den bo curpa. Ok, y finalmente e ta depositá como vet den bo higra, den bo curpa. Ta un palabra interesante, nos no ta gordo, nos ta inflamá pasobra e reaccion di nos curpa ta haci que nos organo ta inflamá y ta cuminsa acumula vet de diferente caminda y ainan ta e problema. Awor con mi ta haci pa nos conclui pa mi tin un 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 sustituto di di loke mi ta acostumbre por ehempel e hendenan cu gusta su batata cu gusta su batata machica cu ta come hopi aros con con e ta bay sinti falta di algo cu ya tabata un costumber den su alimentacion. Prome cos ta cu e hende lo bay pensa cu si mi ta pone aros, mi ta pone batata, mi ta pone cos, si mi ta cambia mi alimentacion e cos lo bay bira caro. Esey no ta berdad, pasobra cu diferente hende cu mi ta papia, mi ta den contacto cu nan y yuda no ta incrementa. Pasobra bo por cambia e aros, bo por haci un aros di brocoli, ok, bo por haci un brocoli machica Ku keso mozzarella o kualkier tipo de keso, keso keshihel ku nos a haña trankilamente. Henter dia nos a kome keshihel. E keshihel den alimentashon, si bo tin di un banda e carbs i suka, keshihel no ta perhudisial. Esei ta algo importante pasobra e organismo ta tin dos fuente de energia, òf karbohidrato òf proteínas i grasas. Anto si bo ta bai abou ku karbohidrato bo mester sube Ku den kordinashon ku bo dòkter e ingesta di proteina i grasa natural. Mi ke men mantekilla, real butter, mi ke men aseite di oliva pa e pa deresa ensalada o pone den alimento, ketso mozzarella, keshi hel, e fèt ku ta bin ku e galiña, ku ta bin ku porko, ku ta bin ku karne. E importante ta pa tambe no no frie o no kushiná Ku seta normal ta importante pa nos traha òf mantekiya òf si ta mi ta puntra bo nos opa nos oma den tempo pasá kon kiko nan tabata kushiná kon ka nan ta frie ku manteka di sèrdo. Seta di porko si manteka di porko. Manteka di porko pasobra manteka di porko ta primiti e ta risiti hopi kandela i e no ta kambia su komposishon kímika e problema ku seta ta ku e seta tradishonal si e seta ta sube de sierta temperatura e ta cambia su composicion quimica y e lo bay haci daño den bo curpa. E no esey no ta di carbohidrato suco, sino e lo bay trece otro problema. Entonces si bo haña sustituto, e huevo ta un oportunidad tremenda pa bo por come y keda sacia, pero si ta bon un huevo cu pan acerca, pone e pan acerca, pone bacon, bo sa, bo por pone avocado, bo por pone keshi, bo tin opcionnan pa cuminsa un desayuno cu lo bay primiti Pasa merdia, pasobra si bo ta come, esey ta otro cos. Esey no ta ke shen gramo, shen sinkuenta gramo. Bo ta, bo mester come ku bo ta sinti saciá, bo ta sinti bon. Suficiente. Suficiente. Anto esey lo bo ta primiti ke bo no ta yega merdia manera mi tabata den pasá. Diesdos or, mi tin hamber. Hopi di nos ta pasa esey. Anto den den trabou den dia mas e tema di e nesesidat pasobra carbs ta funciona como como un droga. Na momento ke bo reserva di carbs den bo curpa ta ta caba e curpa ta bisa bo Herman bo tin hamber, Herman bo tin hamber. Pero si bo ta si bo ta den otro estado ku ta estado di cetosis bo sa bo curpa no bai bisa bo bo tin hamber pasobra e ta cuminsa come bo vet di bo curpa mes. Entonces bo mester come pasobra e ora ta pasa algo ta yega pero bo no ta den bo ke bo ke come. Mi ke agrega algu a rais di un entrevista ku nos a realisá algun tempu pasá ku Dòkter Ayubi. Dòkter Ayubi ta spesialista den adikshon i el a bisa ku un di e adikshonnan mas frekuente den ser humano ta e adikshon pa suku. Nos ta adikto paso e suku ta krea un adikshon. Tin hende ta bisa ami gusta suku, pero tin hende no ku nan no a nan no sa ku nan ta un adikto na suku. Anto kurpa ku no ta interpretá di ki manera suku e ke. Anto ora ku bo ta un adikto na suku, bo ta sinti ku bo ke dal un batata, bo ke dal un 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 pan, bo ke bo ta sinti gana di kome pan. Ta e kurpa loke ta pidiendo no ta pan, por ta pan, por ta batata, pero ta suku e kurpa ta pidi. Especialista ta coincidi Herman tambe puntra pa bo dokter di cas pa bo huisarts cual por ta e resultado pa toma potasio y magnesio pa cada un di nos pasobra e reaccion e aportenan di potasio y magnesio bisa de especialista nan ta Funciona pa evita e e necesidad cu bo tin suco pasobra esey ta e curpa no sa kico ta e suco solamente e e proceso metabolico y quimico de bo curpa manda un señal cu nos ta interpreta cu ta suco pero na final na na comenzamento e ta un reaccion quimica bo doctor di cas bo por puntra e doctor kico mi por haci pa kita e adiccion Kon e potasio i magnesio por influí den e mi adikshon ku suku? Pa e bo dòkter di kas por duna bo un bon respuesta. Korekto. Wèl, mi ta ku e ku e parti aki ku nos a konkluí nos programa, mi ta komprometé ku bosan sea ku nos ta bai buska un entrevista mas ku dòkter Ayubi òf si e no ta disponibel na e momentonan aki na Kòrsou, mi ta bai wak ku nos ta ripití e programa aki paso ta un kos importantísimo ku Dòkter Ayubi a bisa tokante di e adikshon ku nos tin pa ku suku, lokual ta trese hopi problema kuné. Luis, un danki spesial. Masha danki pa e oportunidat, ta un plaser i mi a spera ku nos por sigui koperando huntu pasobra mi a kere ku e Parte di di e problema di di mundo cu tema di productividad y hopi cos ta e forma di alimentacion. Si nos tin un bon forma di alimentacion nos lo bay keda mas productivo no solamente pa nos trabou sino pa pa nos mes, nos forma di bida. Sigur sigur. Shonnan un placer. Mi ta masha contento di por a yega na bosnan cu e programa aki pasobra atrobe nos a bisa for di cuminsamento controla semper Ku bo dòkter di kas kada paso ku bo ta duna, pero no neglishá e konsehonan aki paso ta informashon sumamente importante. Te na un próksimo programa i pasa un felis anochi.